Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, SEI, ho Ajénsia Kooperasaun Internasionál Koreia, KOICA, halo sosializasaun mudansa atitude sira liuhusi média no komunikasaun. Diretór Jerál SEI, Armando da Costa, ba jornalista sira iha Timor Plaza, Dili, tersa-feira, loron 10 fulan Maiu, tinan 2022 hateten. Programa ida hanaran Hamutuk ba Igualdade ka Together for Equality, be ho apoiu husi KOICA, husi governu Koreia ninian, programa ida-ne'e implementa servisu hamutuk entre ONU, be lidera husi ONU, hamutuk mós ho governu Timor-Leste, liuliu iha ne'e ne'e instituisaun sira ne'ebé hola parte iha implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru no loron ida-ne'e hola parte mós iha Komité Diretiva ba programa Hamutuk ba Igualdade nian. Entaun, sorumutu ida-ne'e ba dala rua, hodi ekipa sira husi projetu ninian, programa ninian, aprezenta progresu implementasaun projetu ida-ne'e durante tinan 2021, i iha momentu hanesan, iha loron ida-ne'e mós halo aprovasaun fali ba planu servisu tinan 2022 ninian. Diretór ne'e mós dehan liuhusi enkontru ne'e hametin vizaun kona-ba programa igualdade ne'ebé apoiu husi governu Koreia do Sul iha implementasaun servisu hamutuk entre ONU ho governu Timor-Leste no instituisaun sira ne'ebé hola parte iha implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. Partisipa iha atividade ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, UN Women, UNFPA, UNDP, KOICA, IOM no partisipante sira. Reportajen Ana Rosária, Antonius Malai, Televizaun Timor Post.